Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Ɛn video nɛn kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gaat Nuääri tin te rɛy wec kä Akobo. Ɛn tëëkɛ jɔw mi ci kɛn a lat mi go̱r bä nyuak yɛ kɛɛl. Kɛn cikɛ ruac ɛnɔ kɛ kui̱ Murle kiɛ Jɛpɛ. Kɛn cikɛ wee gua̱a̱thdan ɛn ti jɔwec kiɛ guäth kɔn ci na put thi̱n. Ɛnɔ ci kumɛ Kiir Mayardit ɛnɔ cɛ ni tin kɔn tin dee kɔ lar ɛnɔ Murleni kɛ bɛr ɛnɔnɔ kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Akobo. Duundɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ci kulɛ lar rik jɛn ɛnɛ. Kɛn ri kɔn ca naŋ rɛy wec kä Akobo ma ci kɛn Akobo ci kɛn lɛ päl lɛl kɛn ɣɔk lɛl kɛn lɛ wä pɛc kɛn kɛn na. Ɛnɔ tëë mi ca ku lat kä video mɛ bä ruac thi̱n kɛ kɔrɛ yɔ dhen mi bɛ jɛ play kɛ bia jɛ liŋ ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kiɛ ŋu mi tuɔɔk rɛy wec wi̱ni mi bi kɔn liŋ kɛɛl. Dhen banɛ kulɛ ruac kɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn guic kɔn ɛn ɣöö dee kɔn kɛ lat. Kɛ ŋäc kɔn diaal mi lat kɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn jɛn ɣöö dee kɛ Nuääri la thuɔ̱k dee kɛn kɛ dhil näk. Ɛnɔ canɛ mɛn nani kɛ lat canɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ wundɛ buɔ̱m buɔ̱m mɛ liŋ mɛ lat kɛn ban jɛ liŋ kɛɛl. Ciötdä bi la ciötdä la ɣöö nɛ ba lar yɛ. Guɔ̱ŋ rɛl muɔ̱ɔ̱n. Guɔ̱ŋ rɛl muɔ̱ɔ̱n kɛm. Ɛn mi kuɛɛn a mi tɔt. Kɔn ci nɛy wä jal. Gat Murle ni ca kɛ wä jiɛ. Tekɛ wanɛ mɛ cäŋ wanɛ mɛ bi jɔk dhɔaar kɛɛliw. Ka thi̱n ci kɛn thiäŋ. Inɔ ca kɛ wä joc. Ca kɛ wä nyin kiɛt nyin ŋuan. Ca kɛ wä ɣaar. Kɛrɛ kɛ mɛ tɛ thi̱n kɛrɛ kɛ mɛ. Ɛ kɛrɛ diɛn. Nɔnɔ. Buut ɛmɛ. Buut ɛmɛ ɛ buut diɛn. Ti di kɛ nyin kiɛn kɛ ti a kɔc kɛn ti dee kulɛ bä. Kap ni gaat kɛn dee kɛ bä kap gaat. Ti nɛn yɛn kɛ tɔ̱ gua̱a̱th mɔ ti pay nyuɔ̱th kɔnɔ. Ɛnɔ mɛn pay nyuɔ̱th gua̱a̱th mɛ kɛrɛk ɛnɔ jɛn mi cual kɛ mɛ mut ɛ mut mi ci kɛn rialikä ɛ nyɔk ti kɔ̱kiɛn nɛn kɔn kɛ tɔ̱ gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ kɛ dɔŋ ani ɛ dɔŋ mɛ la kap kɛ gaat. Tëëkɛ thi̱n ɛmɛn i̱ but pi̱i̱nidiɛn mɛ la kɛn ɛ bee bi kɛn kul bi maath kɛ jɛ mi ci rɛw kɛ näk. So mi nɛn kɔn mi gua̱th mi kuak tɔ̱tɔ̱ ya nyuɔ̱th kɔn tɔ̱ni kɛ kuak tin kɔn tin nyuɔ̱th ni ɣöö kɛ kuakiɛn. Kä jɛn report kɔn liŋ gua̱th mi ɛ wa jɔw wi̱c Akobo kɛɛliw gua̱th dan wa ci kɛn occupy kɛ ɣöö cikɛ ben thi̱n kɛ nɛy ti kɔn la Murle ni kɛ ɣöö cakɛ nöŋ. Ɛnɔnɔ a jɛn kuɛl nɛn ɣöö ci gaari cikɛ jiɛɛn ci kɛn kɛ ɣöö joc gua̱th tin kɔn tikɛ thi̱n nyɛn gua̱th dan ku kɛn. Mi nɛn kɔn mɔ dɔŋ nɔmɔni kɛ but kɛn kuak kɔ̱kiɛn tɔ̱ ti bɛ ba nyuɔ̱th kɔn gua̱th mi jɛn gua̱th dan ku kɛn kɛ kɛp thi̱n. Ɛnɔ ɛ tëëkɛ message mi kɛn kulɛ lar ɛ Murle. Ɛ rɛy video kɛn mɛnɛ bi kɔn liŋ and then ɛn wanɛ wä nhiam. Ca kɔc kɛn. Kɛ rɛw rɛw many kä tin kä na rɛw. Kä ca kä mɛ nööŋ. Kä tin. Kä tin ca kä mɛ nööŋ. Kɛ nyin kiɛn ti di ti ca nööŋ kɛn dhɔriɛn. Ti ba kulɛ bä naŋ gat ji̱kiɛn. Gat ji̱kiɛn ti ya dap kɛn. Kä ti di nyin kiɛn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi dee kuɛn ciɛ mi di̱i̱t mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö te many gar Murlen. Mi dee kuɛn yɛ. Ala ɣöö te many cia ben rɛɛ wanɛmɛ. Ca yɛ no̱ŋ rɛɛ wanɛmɛ. Ca yɛ no̱ŋ rɛɛ kɛ kumɛ. Cia lɛ bi jiɛ rɛɛ te many wanɛmɛ. Go̱r yɛn nyin kɔ. Go̱r yɛn gaat kɔ. Go̱r yɛn ɣɔɔ kɔ. Go̱r yɛn män kɔ. Ala ɣöö mi cia duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ ci no̱ŋ kä köpɛ mi cia bɛ pil. Ɛ bi yiëëth ni kɔn. Nɔmɔ. Ci nɛy lo̱. Ci nɛy lo̱. Ɛmɛ wä yɛn ɛ wä nyɔ ɛ cäŋ ɛ ruun kɛnɛ mɔlä. Ci kɔn ji̱ köör. Cä cuɔ̱ŋ ɛ wanɛ mɔ ŋän kuäär köpɛ wanɛ mɔ. Ŋän kuäär di̱t wanɛ mɔ ci köpɛ. Ɛmɔ ni a köpɛ wɛl. Ɛ jɛn ɛ kuën ɛ yɛn nɔmɔ. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ner yɛ. Ram a pay ruac a gua̱a̱th ɛmɔ ɛ kuäär Akobo. Jɛn cia liŋ ɔ mɛn Akobo West. Kɛn gaat tin kɔn a bum ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec wi̱nɛ mi ɛnɔ tin jak Nuɛri kɔ bikɛ tëk. Mi thilɛ kɛ tämɛ rɛy wecdan ka Akobo ci ciaŋ kɛ dee gɔaa. Kɛ Murle ni ŋäc kɔn mi daan lɛt kɛnɛ. Ti kɛ rɛy rikni kiɛ rik ti kɔn lɛt kɛn kɛ. There's still another information mi bia liŋ gua̱a̱th mɛn bäni. Ɛn a mi go̱o̱r ɔ bia liŋ kɛɛl can jɛ mi liŋ. Ɣän cɔl ama kuec cɔt. Ɣän kuäär ŋuɛ̈ni kä Wuror. Ala kɔn min la nɛyɛ. Kamda kɛ Murleni. Murleni ben i̱ ben kɛ yɛ. Cɛ te mi a lothin. Kɔn mëëdan kɔn nɔŋ nyieny ni kumɛ a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ a ji̱. Tämɛ ca yɛ wä nööŋ ɛ gɛbɛna kɛnɛ kuäär dee ni min käp South Sudan. Ɛ ɣöö yɛn bia wä kä Nuääri, bia ɣɔ̱kiɛn wä naŋ, kä bia mänkiɛn wä naŋ, kä bia gatkiɛn wä naŋ. Ala kɔn ka̱kɔ jiɛn thil gumi a wä thi̱n kɔ Lɔw. Gua̱thni diaal kɔn la ta̱kɔ thi̱n, ta̱kɔ thi̱n. Ala mɛ käp ko̱r cuɔ̱ŋɛ ɛ kɔn nɔŋɛ mal. Mi mal jiɛn, dee ku jiɔni yɛ wen ɛnɛ mi cia bi jiɛn kä Köpɛ. Ɛ bia loc dhɔrun kiɛ bia wä dɔɔr in diaal. Kä kɔn banɛ te ko̱r min cakɔ bi tek i̱ yɛ. Cakɔ bi tek i̱ yɛ banɛ te ko̱r. Tiri ya ni ŋuan mɛ. Tiri guɛcɛ kɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cia bi gaak kä cia bi lar in ko̱r mëëdan i̱ cakɔ wä nööŋ ko̱r in Nuääri kiɛ Lɔw raar kiɛ Lɔw jak kiɛɛr. Tiri ɣa̱rkɛ kɛ yɛ. Ɣa̱rkɛ kɛ nɛ ya wä pɛy ŋuan mɛ. Mëë cakɔ wä cop, ca tiri wä yä nɛmɛ dɔ̱ŋ mi wa̱dɛ käp gaat. Kä tin kɛ wä banɛ kɛ guiy. Kä bi wä jɔɔc wä kɛ ti lät nɛmɛ budun. Mi dee ra kac. Kɔn cakɔ ket kɛ nɛmɛ. Dɔ̱ŋ ni ti la kap kɛ gaat kɔk ti la kɔk kɛ thuk. Nɛmɛ ni Patan kɛnɛ Ki̱th Pathai Yio̱o̱t. Thil kɛ nɛy. Ruac mɔ cakɔ yɛ bi luee bɛy. Cakɔ yɛ bi luee. Kä min cakɔ bi luee yɛ ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ko̱r känɛ ɛ päl. Mi te ram mi mɛt ko̱r ya päl Lɔw känɛ ɛ päl. Ko̱r jathin. Ko̱r jathin. Ti cia lat in mäcni ti. Tämɛ gɔ̱r nɛ ya gɔ̱r kɛn diaal. Min bä nööp yɛ ɣöö nɛnɛ wuni luɔc jɔk. Wuɔc rɔ kä Köpɛ. Wuɔc rɔ kä Köpɛ. Kumɛ South Sudan a nyuur la jɛn. Ɛ yɛ cɛ pɛl i̱ bia kɛ bia wä Nuääri wä naŋ. Kä yɛ pɛl i̱ bia gaatkiɛn wä naŋ. Ciakɛ bi jiɛ gaat. Kä kɔn bä ba te kɛɛl kɛ yɛ. Ba te kɛɛl kɛ yɛ. Ti cia lɛn mäcni ti. Kiɛn ɛ wädɛ kä pay 5. Mɛ pay 6. Ma nhɔk yɛn ɛmɔ bakɔ kam yɛ. Kɛ ɣöö cä ŋa̱c ɣöö tɛm go̱o̱r yɛn ɛ. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn in dee nyɔk ɛ nööp yɛ. Yɛn ɛ in liɛŋ ɛ kɔk kä media walɛ. Mi la bikɛ Nuäärä. Kɔn gaarä kɔn la gaarä Lɔɔkä. Tämɛ kɔn i̱ wi̱i̱ a gaar. Juɔc kɛ gaat kɔk kumɛ. Kä guɔ̱c a juɔc thi̱n wa. Gɔaa jɔwä cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn da̱a̱n ɛn cia ŋa̱c kɛ kumɛ Kiir Mayardit mi lätdɛ, you know, kiɛ mi da̱a̱n lät kɛn rɛy wecin wi̱nɛ mi cia liŋ kä ŋuɛ̈ni Nuääri. Ci Kiir Mayardit cɔɔr yalɛ kɛ ɣöö ben i̱ tin kɔn ti la juɔ̱ɔ̱r, ti la ji̱ thieekä Nuääri, you know, bɛ kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ la ni tin kɔn tin bi Nuääri bi kɛn kɛ näk. Ci mi liŋ yɛn mɛ gua̱a̱th nɛmɛ reality ni gat guɔ̱ɔ̱rdan tekɛ thi̱n di yɛn liŋ diɛw jɛ, you know, tëëkɛ luaŋ gɔak mi di̱i̱t, mi nyuɔth ɛn ɣöö tekɛ dɔɔr ci kɛn thieekä dee wec. Ɛnɔnɔ, mi ci mi ji̱ ram la wä rɛy ruɔ̱p dee riɛ ŋa̱c luaŋ gɔak kiɛ luaŋ di̱i̱t mɔ ca tëën wiɛɛr la tëë gua̱a̱th mi thieekä ley tin kɔn la ley duɔ̱ɔ̱r. So jɛn gua̱a̱th ɛ daanɔ tekɛ thi̱n, kɛn ri kɔn ti la Murle. Ci mi cia liŋ gua̱a̱th mɛ kä jɛn video mɛ, kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri ti kɛ kua̱r kɛnɛ tha̱a̱ŋdiɛn. So kɛn ri kɔn i̱ den thur nɔmɔni. Dee tha̱a̱ŋdiɛn te thi̱n, but ci kɛn go̱r nɔ bi kɛn message mɛ bi kɛn jak. Ti nɛn yɛn kɛ tɔ̱ kä news kɛn kɛ tin kɔn ti la dɔŋni, tin ca rialikä Murle. Kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri, gaat Nuääri bi kɛn kɛ wä kap kɛ kɛ. Mi ci ni ɛn ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn gaatkiɛn bi kɛn kɛ naŋ, bi kɛn kɛ pec. Ɛ jɛn ɛn yɛn mɔ te tɔt, mi te kɛ ki̱n tɔ̱tɔ̱. Kɛn ki̱n tɔ̱tɔ̱ ni ci kɛ lat ɣöö lat kɛ Patan kɛnɛ Ki̱th Pathai Yut. Ti ci ti tek Nuääri, Nuääri kɛn wiak kɔŋni kɛ kɛn dɔŋni ca kɛ lat kɛ kɛ ta̱a̱mɔn. Ɛ nyɔk mudiɛn mɔ cia nɛn kärɛk, mudɛ mɔ ɛ dundiɛn. Nyɔk budiɛn bɔni ɛ dundiɛn la but pi̱i̱ni. Mɛn kua lar yɛ jɛn ɛn yɛn Nuääri ɛn ɣöö kɔn la thuɔ̱k ti kɔn ko̱r la thuɔ̱k ɛn Akobo ca juɔ̱ɔ̱r go̱o̱l ca kɛ nööŋ cim liŋ yɛn mi gua̱a̱th mɛ. Gaat ti̱ti̱ ɛ kɛn gaat in kɔn tin te waŋ ko̱r. Tin te ni wa̱a̱ndɛ. But tëëkɛ good information mi ci kɛn thop mi ci kɛn ka̱m kɔn tämɛ. Jiök kɛn kɔn ɣöö nɛnɛ ala kɔn ci dunda dual kɛn ɛ dual. Kɛn ɛ dual ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ in ko̱r tëë ka̱m kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ IG. Ɛn kumɛ IO kɛnɛ kumɛ IG gui̱ny ɛn ɣöö kɛn ɛ ti kɔn ti ko̱r. Duundɛ ɣöö ci ramdan lɛ governor Doctor Gai Kok ɛnɔ kɛnɛ Göl Aboyo ci kɛn Murleni ci kɛn kɛ nööŋ kä Akobo. Kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɛ bi näk ɛ kɛn. Kari ku lat ɛmɔ mi lät jiɛn ɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ jiäkä. La yɛn a mi kɛ yɛn ɛ ti bikɛ ɣöö kɛ yɛn kumɛ ciɛn wiar rɛmɛrik. Kɔn kɛ kɔn civilian ni gaŋni ni ɣɔ̱kɔ kɛ mɛn kɔ kɛ gaatkɔ. But mi cia ben kä ɣöö bia gaatkɔ bia kɛ bi mac rɛy ruɔ̱p cikɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ci ni jiɛn kä Akobo i̱ bia kɔ bi riɛk. Ɛ gaat in ɣöö bi ni nyieeny kɛ yɛ. Kɛn i̱ we are ready kɛ ko̱run. Anɔ ko̱m yɛn wä yɛn kuɔk thi̱n ɛn pay ŋuan pay dhieec kiɛ pay dhieec wëë kä pay bäkɛl ci bi gɔaa kɛ kɔn. Ŋäc kɔn mi ci ŋuɛ̈tni Akobo kiɛ ŋuɛ̈tni Nuäär mi cikɛ ruac la jɛn reality. Kual jiöni kɔn ɣöö nɛnɛ nɛ kɔn tin te rɛy kä Akobo ti la Nuääri ca Nuääri kɔn ca kɛ kɔak already. So any situation mi tok right now no̱ŋɛ nɛ kɔn. Ku Akobo ci do̱r ti cuɔp kɛ rɛw cik bin thi̱n ɛn tämɛ kiɛ do̱r diɔ̱k canɛ lar do̱r rɛw ko ŋäc kɔn nɔ ja̱a̱ŋ already jäl kɛn kɛ ji̱ SSPDF. Nɛy ti kɔn ruac kɔn kɛ kui̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ bär ɛn kɛn Murle. Ti la Nuäär la kɛn ka näŋ i̱ wän cikɛ ɣöth rɛy wi̱c ka Akobo. Ca kɛ nööŋ ɛ gua̱n tɛ̈r Nuääri ni Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit kɛn nɛy tin kɔn ti la Nuääri kɔn cuŋ ɛ jɛ kɛɛl. Jɛn nɛn yɛn ɛmɛ cikɛ ki̱n ki̱n kɛ rial kɛ kuɛ guic kɛn ɣöö bikɛ gaat Nuääri bi kɛn kɛ bi naŋ. Ram mi human being dee bi kidnap dee jɛ bi naŋ jaathin ɛn ɛmɔ. Ba gaatkun bak bi naŋ ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä gaat jiökɛ naar ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn. Ti nɛy rɛy cuc kä pa̱ny duundɛ ci nɛy dual kɛ na. Thiec kɛn ji̱ media kä diaal kä ɣöö dee kɛ luäk ce̱tkɛ mi naan cia liŋ. A dee ɣöö jɛ la kɔn wee kä ruɔt ba yɔc la kɔn media ni tin la no̱o̱ŋ la yɔc in wi̱n mi la kɔn ka nɛn. So any piece of information mi ɛ no̱o̱ŋ reality kiɛ mi lɛ rɔɔdɛ. So gaat kɔn bumkɛ thil ram mi dual duundɛ guic kɛn ɣöö ko̱r a tuɔɔk tëë kam dieny ni kärɔ̱diɛn. But ti mi ci kɛn understand ni ɣöö ca ala na kuakä intimidate kiɛ ka̱pkɛ kɛ buɔ̱m ni ɣöö bia loc rɛy wi̱c. Mi cia loc rɛy wi̱c bi nɛy yɛ näk. Jɛ mi nɛn yɛn ɛn ɣöö wä kɛ ɛn ɣöö wa mɛn wa kä go̱r wa gua̱r nyiɛɛt kɛ dhɔɔl wa kä go̱r. Ɛ kɛn i̱ kɔn a Murle i̱ ba Nuäär ba kä kulɛ wä näk kɛ ɣöö bi Nuäär kulɛ dual i̱ bi kɛn protection kulɛ wä go̱r kä kumɛ SSPDF. Mi mɔ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. So ɛn ɛmɛ ɛ jɛn report ɛn daan ɛn dɔ̱ŋ ɛ diɛn ɛ liŋ mi daan lɛ ro̱o̱dɛ rɛy wi̱c ka Akobo. Ɛn ɛ banɛ more information kiɛ update banɛ jɛ liŋ ɛn ɔ kɛ ti la̱t kɛ riɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni ɣöö ɛ na gaŋ ro̱diɛn. Ɛn mi dee kɔn guic dee Nuäär in gaŋ ɛ jɛ ɛ kɛ gaŋ ro̱diɛn. Ɛn ban nyɔk jɛ ka another report bia tekɛ mal. Bye bye.